Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gabi kita masing-masing apa yang berseratan di sini, ini bersupat sini berserat tapi sebenarnya untuk sebenarnya luin ini kehalan manusia yang mula-mula tehinang ini atau teruktul ini perdusehan tujuh Allah subhanahu wa ta'ala si besar dan buah itinan alim si Abdul Qayyim ini atas telur perkala kau nak kasih besaratan masuk si mana mian dok si mana ini dulu ini besaratan bi pasal mian telur perkala mian si mana mian besar itu pasal mekbono yan magpapatay ubos sampai TPC yan nakataknado at TV na si Ketelo bahasiat ini pasal lelarok dende magsirat TV yan usunuan TV sarahin gabi kita TV ubos les maudu le si pasal yan pemagasan Allah subhanahu wa ta'ala si kita TV ini dambua yan ini pusat ng bantalule yan lelarok dende wasiat lelarok dende magzina mian tinen panglangan Allah subhanahu wa ta'ala ubos yeru ayatin bagas trisara wa etibinesi simore lumian mian wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila Allah subhanahu wa ta'ala dok sedip emban iya bagas trisara tibine ubos sukpatan TV si diki mian pendidikan TV maudu nasin mian pasal ini sinali kisah dua perkala bagi hukuman din si kisah bagi hukuman din dok si kerue bang ini na pa tumbas ni natawa mian yan mian siksa ng bang tihinang wa Allah wa manusia yene pinte manusia tinin dehel amban bangina hukuman na sa mal asa ni kas kituhati bine sepege pagbalik-balik na sa amen pagkitan bi yang kana lipinte sa ani mian bisantiano mian isante bisara asaleta lu pargala tu mian ini asa pemegesan ng Tuhan yang sikitabi pemegesan wa Allah subhanahu wa ta'ala sikitabi dinakihni nam yan magsyirik tu do mapate atau magbono abad ng buwa pisir ng buwa do sikitel yan magsina pemegesan Allah subhanahu wa ta'ala tiap-tiap pemegesan panghini ng wene na iripit hukuman ng manak ng sirik le si magpapitay le miyan pito na si inin hukuman din ini itinin hukuman din mian haram tu Allah subhanahu wa ta'ala na tahati wa itibi haramin atau wajibin sa mian haramin bang tabagesa man Allah subhanahu wa ta'ala bang tinang wa itibi do si hajjati kiswain mian demikian bang pinawasib atuan si itibi pangandakan bugay tihinang tibi na demikian busa ruisan si itibi kung titanggal tibi sa mian demikian nagdusi kiti bang pandakan ge hinang tebe us butinggal tebe butisatan do wag hinang na iyan pandakan panin teto tebe ine yan kamar di kaarin atawa kapan naman Allah subhanahu wa ta'ala pemegesan bang tihinang tebe yan may haram lay yan haji dusa man Allah subhanahu wa ta'ala ubus bang tetinggal bang niya pinte damu amban samian sung niat ya atau sung niyan naman sa amin buga dulu maus
na dia pedembua itinen abang sawan ga tinang ne wasat le dumen ini ruk ini tinang nen sumua mian ga me kihinang ye sa maksiat kirengan ne atau sawaran ne katempengan we yene mian asawat ne le si sawarnen kapag sawarnen ngaten do ye ubus ketikutan na sa mga tinang ne natin do tibikhapan naman Allah subhanahu wa ta'ala. Iyan, miyan pagbidaan, wajib dukharam, wajibin bang gaytahinang miyan nagduse, pag-iharamin bang tahinang hadje pag-dirmikyan nagduse, pag-ibang haramin bang gaytatinggal we tibi, bang gaytahinang tibi, ine magket o kiti pahala to Allah subhanahu wa ta'ala bang bakas niya pinta sa miyan pag-niyatan na to naman-namahan sa amin sa hinang bugati natin. Ubus, bisan pepain pe umay sa ingge, sa masimasin na pain sa pag-7, niyan isarahin, niyan sa pinitutu, sigit rin isarahin. Dembuang ban, pinte, niya pag-7, pag-zinato, kalimat zina, ang ban bahasa besar Allah subhanahu wa ta'ala. Bahasa Arab. Yan mag-isayir. Nasa bagi kita tu, meke lekat taja samihan. Ang dalam Quran mula-mula, kalimat ini, wala taqrabu zina, atin ang besar ang dalam Quran. Nakita ng lekat eh. Lekat, kita pinahin zina. Sumagawa, bang pepiti ko, si Ted, si iyakan, bang kuinge, anas, tawamalik, bang ine Ted, inenan. Zinahin bang piti si Basarayakan. Zina itu bahasa Arab. Dan Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina pinain. Us bang siyakan, so ano kita asaan na bisa digayakan, asa kita tinayin. Mekerep kan kita bisara ang dalam Quran. Bisara Allah subhanahu wa ta'ala, pero zina sa bisara tidak Basarayakan na yere sabi siya. Naswik kompani apente billahi pepiti beko bang inited bang siyakan bang kuigi bang niya kasadi pengyakan taye sadi ang bang kalimat ini sinali pengyakan bang bisa Arab bang ini ke tumbe ko abdu atau si Anas tumbe ko bas sumuhin magsili bang ini napain nagsipok sa asin di kita binekemo janazi yung kumalik, kamag sa ato mga inang bagsiyakan te ito. Sumeniya, asal taaripan na inano may bahasa Arabin si Kiteri. Asa inano te, tinigtang sa amin. Yan penne, bang, idha wada ar-rajul, bang penne lillahin, penne yan harapan nen si harapan den dega hiraga halal wala siya. Yan di sinahin. Mag-awin kayo manong tibili. Lela, ngosal, pinta pandakte. Lela, ngosal, si rende, ga hanala siya. Iyan din magsila. Sumiyan magin halal dendehin si Lela, abdo. Siya bakas kinawin. Sumiguwa bakas kinawin. Kung ito kalitis pagkawin, pinain, bakas kinawin na kami. Mati be, pangkan pehel ikitibi ko niya kam ngawin. Amay hangit ibisarato. Ko niya kam ngawin. Dumendelem sara dehel lu taabot. Inazab ang mandelem kubur basampay silaw kiamat, yan ang nangyawin yan. Sabi niya, kuya ako pa ma, lasa mahallah, waliyazubillah. Pagpatawin ko po si Anas. Yung Anas, kung nabirisasan, inaarasin sa maramihan, nakadiinom ko siya. Bag-ina labihan ng supaya kita kay, may inabihan, pengisalan nung sabi. Secret. May secret. May secret ina, may secret kinawin. Na, nag-edog, may ako magluwaan na ako. Naswerte ko po si Anas, may secret ko. Anas, kawin ko, patamakan, pasag sawat. Sa pasag sawat. Suwige ko rin naat. Ang bankemon na uswag sa Anas, ang bankemon na usba. Asawa kemon na usba. Lela na kerendele, usba ko rin kusandele, mismo anda ko rin naat.
Bang sabi ito, ako sa mga pinaginuhan kita, ini bela bisa yakan ini. Sinubelihan. Piniman ko mangan na bidatu ako ini hawa bunsinan may began kuonin. Na be mubali be sigit be mubali. Kestelan begitu misalnya serakin ha. Napo ako asal kita sandal sawatin. Kita sandal. Na so ene peni epek asal kita kumai masih epek izin yan. Piku po si Anas. Anas gawin ko pare. Bukan jasa kawin pun. So anak kita na hadja. Ini rasal kawin ko rin kasari at wahay. Sekisa Piuko. Pare, sekarang Banggara ini. Banggara awali. Gara magi makasari. Si kedua Banggania. Ida karaw ini besi kedua ini. Urung, gaya makasari. Si ketelu. Sugari saksi, saksi mempendang buah, eka, si keempat ini apa nih? Ini, si keempat. Al-ijab wal qabul. Kinawin, ini bisa apa? Kinawin le. Tapi itu ko, kaya na pepelengan man nagkuy tulis Israel. Kinain. Kaysa sah gawinin, Slovenia urung. Anas. Si kedua Slovenia ini le. Wali. Si ketelu Slovenia ini saksi. Si keempat Slovenia premier. Tapi kok Anas. Kawin nuku. Sudah kuat. Siapa udah nuku apa ini? Itu saya ingin pada orang. Ingku Anas dan teman-teman kita aja. Dan orang pensiun kita apa kali? Makin orang inutakan ngerau sana. Installment. Ngus oke, biasa oke. Ini awalin. Pindah kasus itu udah dendeli. Bituaran dulu yang semua boleh dengar beres. Bang amma ni, pinagmukaan, pinagini. Ini berbeda sa ako yan. Sinobelian. Ingat tu je. Sebab kau naja nas tu. Tapi ni sini seksi. Tapi serasa dengan je. Nembuat saja. Tapi nu nak kulang. So sikit lagi. Sikit yang ngatu. Ang kupin ni tekeso anda ni enggak ada put. Yang ngatu serasa lagi. Nengoy. Makasal. Nabus kinawinin suway luo lillahi do bindai. Atau suway luo ijab al qabul. Pagi kinawinin lu sikite dumainep kinawinin bangsa Arab. Yep kinawinin aku duksa marendehin. Kau kawan na saya magsa harap saya. Bakit kau magsi ita tu? Kita yan lu, kau kawan na binti mamin. Na si Rasal sa marendehin. Nasa kami lulok si Rasal. Awa siya. Bagus, tiyaw nila ko. Sabi ane ko pagkawin lena, ini ate sel ko suwat siya siya ngawin din kami teranuin. Naus tiyaw nila ko kung takwala ko. Naus tiyaw nila si Rasal bang pelhan kasi ako ra ko na. Magtima ni ijab wal qabul. Iti nagpetima doktrina sa amin. Dumay na pinte, kalu anuhin. Nagalo sige te, miyan kenuhan miyan. So tahu anu sabi ato, pag nged donwali hadja sabi, nged donwali lu medatuan sa. Enggak, emang sa sa sualo magharap. Yan kinawin dok medatua pag donwali. Si waktu ya sabi ha. Sayin. Yan pinte ko pang may ano pamilya. Dos okay niyan, balik kita. Kaya sa Slovenia amahan. Si kedua Slovenia mian wali, si ketelu Slovenia mian suhud, saksi, si keempat Swelu kinawinin mian kinawin lagi orang repeti sana. Dan mengupah malam gua dumalihin menyain layas. Ini kawin unat je kami, kini megurung, tanggo daraw atau sami ya. Sumi gua abdu na gana wali. Tiyaw na jero pinte bakas mike lebih elan rendel. Piung ko anas gawin kyo to lai. Kahante nawin na basa.
Ikahan ko itu latest ko itu ilmuin saya. Now kini ini latest yang ko itu saya. Ikahan duk mismo ako saudaran ko tetilew. Bang magkasari kay kawinin, yep urung wali dendehin si barande mian diraran de bisang ge inuwali hana matatuanin pagi basa bituanan do atau mian ini be dum boyan balu. Sali dubut jang bituanan balu bang inanda subay mengurung walihin ini matatuanin. Dela sabi. Itu bisa Aisyah radhiyallahu anha si kabtangan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa biwaliyin aw shahidai adli. Da niya pinne kawin. Ito ngi tinima kawinin. Bangga niya lu wali kapag don wali. Sino walihin? Dumanden dele sunay metatuan ena samanen. Duk sunay na lu saksi sa kulang-kulang ang banduy pedek kasamin saksi. Nagkirok si Anas, nagkawin na si lumaan niya, atau bis lumaan ko sana, atau si Bakka, ini luar sana yan. Pero basta, magkawin na siya, tulunong kwadya niya, ilmu kamaasan niya, tao kong ngawin batin, wala wala. Diyan ko, Anas, niya, Anas, wala wala, kita hoksok, niya, katawahan mo siya, Anas, o toga. Pero, pinukikahan mental na. No, kini. Niya pinter etikete bisayen sumegwa bang kitibi bang upama niya bakas. So kalau nat kaya ko nasin kas bagan daru mag sekreto sa amin. Liyan. Bang ako aras sa kaniya. Kaniya bang ato nagkukabaghel bang kitibi nan sinin. Ato kaniya maganda sekreto. Maganda sekreto siya asal magpapablik ne. Magpapablik ne kita kana kam tinala na kitibi tinaw sinek kita lawan tibi Allah subhanahu wa ta'ala kita lawan tibi murungan nagsiksain do murungan kita kahabanin Allah ta'ala may bito may kandahan tibi mo sa niya. Pagkinin na sa gaya niya sa kisa gana dan buwan din depende miyan pandahan ko Allah kung sa miyan kanya sa ini pe bang kita uban wen sa miyan na kaya bukod nalanin sa gengat. Masimiwa gay may urong kalatan din itamani iruan mo din sampai mabot kepedian din sagna asal mepedin bisarane sampai pita sang mabehenihin nuntuk bintete so isuntuk pa sa isuntuk sa ina sa masina pagsusun na mga kepedian nila nali so kana ji mga kana ji gwa na ano sa miya diba kasi yan so yan pagsusun yan sumawa sa ina asal rin sa yan sumawa dah bang dem sara pagi pangandakan sara kita bisa sa inyo dah basta rahat ja taranggal te bisar atuhanin tebiya men mek sila kita ngawit inurungan gisina si Imam Bahaw si Anas 250 dia kupin ngawin habang si Anas 250 rit din ngawin pito kam sa ako say nus min daminda si Anas kane pagipinin si Anas suway lai gingawin kulang pened nen 250 sumay gagawin banggir layang patmiya nagtuwa bautek ka si Nazi bagas ngaji imam na certificate ne ngurung kam dengi bu bisang kana ida kawin takam pitu pitu kam saya na pi ne kita ini peren bahaw pe ustad pe ustad pe bahaw pe ngaji sampai pi tikit ya tadi na tu siya imam teggan yan saya nung yan tuan bahaw yan sumay pini kita bu sinaji na sebesepti paine bang upama pungawin gaania mian saksi gaania wali kana alian ampat mian dehelu tinilew pege ya mo kinawele ngasa na pupuas na ko sa halal niya pege kasinawon na ko sa halas kasinawon na ko sa nasal sige mo chamia nakata niya elaw sa kar pege anda ko na engineer sampai matay semua matay magdembuwa ina ikaw sampai matay haram hati niya jina teremuli. Sila teremuli. Ada saksi. Gani urung, gani wali sa amin. Gani iba. Natawag siya daw kaya tinilaw. Pero ka maglulog kibino. Sunagawa. Sila lang yung kami na pinag niya. Na. Mag-report ko. Gani kaya. Pagkas kinawin na kami. Yan nagawin. Okay na eh. Kasi pinailangan. Ilanganan si Anas. Ilanganan ko. Uy, gawin mo yan.
Bumiado pwede kung gaik ka sa ampat. Gania, mian, gania, mian, gania, mian, gania. Masway, kawin mo sa puro ka di karungan si upama. Tapi terlebih sa iya. Atau pergi usba no. Saya gania, pwede ko saray. Basta niya adja wali, basta niya adja urung, basta niya adja say, basta public aja kita wali. Oy. Ini tebis saraten bitawag si hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Kau jene golden luhin. Makin dua bagi rohi. Zina sampai selau kiamat zina terhinangin sampai terebo. Na pehel akan deku itu tersrata benaji em pehel kita bi amban magkawin gak dia pinte saksi gak dia urung gak pinte ke nian pinte bisa na bagi pangatao kasi nabdo ka pangatao agad awang gima kasari anas nagsekreto hinene ko tibisaro si mga biya. Okay, makasari bang si andalay. So nagawa bisan na sekreto ta amban sa anda so basta ka pente secret amban ene usbarendele mental bisara. Sayen. Dia wali na murong samanen wali mag-awe tayma na sa amin kay nurugnan dok sineksian kawin berana ko mer ano sa rin okay. Amban di singe pengito rendele epete anda telepon li sa ano pa. Basta rahat siya ine niyan basta pinain okay ne. Kevin kinakam dan ali ini sana. Nayen, yen tehinangin zina etizinain nayen. Lela maasek harapan netinen ngosal dende pisirambua dende ada mbua dende siga halal etinen tujuye enen zina. Sali do kweden erwa enor pakai pasal mahalal. Nei sikitewi bian ko nete bisaramian ye mo bisarabele bisrate men erwen pinte bang siya kanen pandakanen yemen heti magsinahin del larok den yemen heti magsinahin del larok den de mian bangsay umawot ni kahinang din mian us eni pero Allah subhanahu wa taala si samiaan kikahinang del larok den de sa men kahinangin na ine bisratuhanin yesa naghinang bisan hinang sa iyo, bisan dinak patapit amay-amay dakam patapit si hinang sa iyo kaalan. Ine, kung say lalahin dukden din nagdembuwa siga lebay halal ka kas lebay ta halal besar sa. Gay makasari kita wi, sumagawa pangandakan Tuhanin pagpahalal. Usarain dembuwa 2 3 4 yan sampai ini TGS TV. Sumagawa banggay TGS nangit do aja kita dembuwa ni. So basta dalam sara aja pangandakan we Allah subhanahu wa ta'ala sikitebi yene mian men kahanan le ubus hukuman nen dia makazari wa tibsrale hinara mo Allah subhanahu wa ta'ala ngosal kita berende ga bakas kikewinan ga bakas mian tahalal we mian sara atau ga keurungan tebi mian mahar ga keurungan wali mian da kita bi ngeddo pinain iden dehin andaku ne makazari basa ngurung wali sebaranne ge makazari da kita megilmu manien me dilika utamana dilika ilmu sayen so ituti bisara ene mian anda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang banie ite bisara nabihin sallallahu alaihi wasallam akale wene ga ania kawin ge mencari kawinin sementara gania etinen waline dok sementara gania mahar di samian dok mian kutu saramian ini hukuman dia haram si Allah subhanahu wa ta'ala ge makasani pagi bang upama tehinang sayur sa ketauhan tebi talanggal we pinte we te sakit sandal alas 3 sandal basak satu sawati ko pinentele binega si Allah subhanahu wa ta'ala tehinang mo dia, tehinang mo para karami. Pwede may kipagzina ng lain kong dende. May kipagzina ng lain kong dende. Nang sinin, si pandak bisara ni Hadja, hanggang ni Bangnia Sara, ene ko na ipagbisara, bisa manamian, kita minikemon, kehunitan kita bi Bangnia, patandan si kita magkasara, pasal lela kong dende. Pagi maksiat ini. Maksiat. Ini kewitan tembi bang pie gantaan tembi pos. Maka saya ini kewitan tembi. Saya. Bang dengi mo urung tembi anas.
bang limihatos atau bang piye. Asiyat ini. Nus nasinin, gagit may pinahunitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pampasal zina, so yung pagginangkan na epito kasal ginepen kesumuan atawa sisi ni pag meeting TV. Bang ni ada parkala sa amin so adang dirop ka sa bisrati yes lang pasal lela den de puas na bukite. Tana ya. Bang pasal lela rok den de bentel hukuman Tuhanin dalam Quran ne. Zinahin atas dua perkara. Kaisa zina menunjuk si mian lel dok dende awahi pegasi awahi. Keruwe megzina atina megipegdu pang samian yene makana pegasi makana. Ana sinin kadawan pina public. Sikit tabi wallahu subhanahu wa ta'ala. Pentuhanin az-zaniyatu waz-zani fajridu kulla wahidin minhuma 100 jaldah. Iyan, miyan hukumanin amban Allah subhanahu wa ta'ala. Pinne az-zaniyatu tabisara wa Allah subhanahu wa ta'ala ambat sabke me miyan mugut me kerendihanin kuma itikelere piso pagigero nano inunin asal basa ke yene dende amban lella. Kiti bisara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabisara Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran. Pini az-zaniyatu tegellal Allah subhanahu wa ta'ala dendere helu pesizinahin ang panlilla dalam Quran. Kada dambuli Allah. Wala sil basah dendehin sa amin ang kita nekella. Pintuhanin az-zaniyatu ene pinne dende megjizinahin atau pesizinahin waz-zani duk pesunu behuna lella duk mian pesizinahin pinne etin bang penne meggesua dendehin megzina duk lela dendehin megzina duk lela pen Allah subhanahu wa ta'ala hukuman den penne pajlidu lubbakanun bipinne siye ini hukuman Allah subhanahu wa ta'ala kulla wahidin minhum setiap amban den buah siye lay sini amban ene dende duk lela megzina lay tabiamian ini hukuman apa sini amban Allah subhanahu wa ta'ala lubbakanun bipinne siye dan Allah subhanahu wa ta'ala fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jaldah az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah ye dende megjizinahin duk della megjizinahin samia kenapa megkasua megipegzina lillahi duk adende duk della samia. Pero Allah subhanahu wa ta'ala pajridu lubbakanun bipinne siye. Si tiap-tiap pinne amban dan buah siye le ene lalladok na magsinale mi'ata jalda. Ini hukuman ini. Dahatus pinne ini. Anas. Itu dihatus siya lupa ba? Dihatus lubbak. Dihatus lubbak itu. Ini direct gania elet ne bisarain induk Allah subhanahu wa ta'ala sara directed order amar Allah subhanahu wa ta'ala baglellahin duk dendenduk lella mege pegzina dinaak ilubbakan dahatus lubbak sanya lellahi setiap-tiap dumen dahatus le binhagi libe-libe usia kai fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah setiap-tiap amban dan buah selai 200 banget lupa 200 iyan sarai wala ta'khudhukum min Allah subhanahu wa ta'ala wala ta'khudhukum bihima ra'fa sal ngelubbak pae ka ngelubbak le kuwe galib bintel atad sunagwa bang magsirahin tabi'a miyane la sama Allah usbagali patwa usbak lubbakin hatus lubbak le asal suwaitan pulis hatus sa sepedine sen musike pagi usbaku maginuhin magalim sarain pinda usbaka tuwan ini la sama Allah lubbak ata na sa puro magalim nagpay mo pag-iusba tapit. Wala ta'khudhukum bihi ma'ara padake sa ikiman dari kaya sa abdi.
Gaya manjari kaya si Anbi, yene manusia magmasa, so maglubak, so ilubakan, dagan Allah subhanahu wa ta'ala. Bang pediin 100%, pediin sa 100 asinubos tayo. Bang 50, gaya manjari bang usba, gaya pinapasagan ato bang saing, gaya pinapasagan. Wala ta'khudhukum bihi marapa, gaya manjari kaya siya. Gaya manjari panyaman na usba miya. Ini sarain ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amen bisar Allah subhanahu wa ta'ala ini bang niya sa iyan manusia magzina lewerok nende ubus pero Allah subhanahu wa ta'ala in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir bang kaniaan din wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi bang kaniaan din magkahagad sebednal paghagad bin tujuan duk magkahagad tuju Allah subhanahu wa ta'ala sa kiamat say hinamon dumen kam ngeddo si dumen kam ngeddo sa bolno sumegwa ine fajlidu kullawa ilubakan sa banapan bisa Allah subhanahu wa ta'ala walhasil bangkeni andin magparat saya sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kiamat napipiti dapat walhasil balik bangkoy kita bisa buinin paandagan ke direct amban Allah subhanahu wa ta'ala kung kita bisa itu si kita maghapin na bibili niya agar asa kebuhatan kita mana-mana sumagawa tinawata sa Allah subhanahu wa ta'ala gida na inang tibalik sabihin walhasil kung do kita binara muna buhin kita kakiti magkahagad tabi Allah subhanahu wa ta'ala nag-iinay kung urong tabi ahin sa amin siniin po sirahin pala Allah subhanahu wa ta'ala kaya manjari siniin yemiyan sinin amin gantiin lubakan paglubak kita bisinara pinaurong limihatos di iburiya sa amin atawa doing iburiya sa amin pinaurong sinain gantian tabi sa ratuhan may kasi naggantian tabi sa ratuhan yung gano'n tabi kinatabi gano'n para sa Allah subhanahu wa ta'ala hanggang kita kebuhatan ng sinin ini pangandakan Tuhan supaya kita firman do kita bisara ng sinin ilinganan Allah subhanahu wa ta'ala mula-mula sara dalam keuman dalam keuman supaya kita managli sara sumegwa kuing kasi Pilipinas dumen sara in engineer Muslim hanggang nagidentian dan maglubak lu sikit dumen ko ito si inin si Malaysia si Brunei si ano nalat di kita dito kan ano tagal kas tagal tabi dalam news pray pinaurong sa amin dito snibo miyan magzina ano so pagpante ilo si dira binoit binitay bakas pray magzina ta bakas magdem ta bakas ano sa amin kasi ano to tingnan natin siya kasi lalu si kita nagagid kay buhatan in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil bangkinian bin magkahagad si Allah subhanahu wa ta'ala sayin panginang bi wala silin kita nara dumain sa inin pwede kita magkagad sa Allah subhanahu wa ta'ala so wallahu musta'an problematan bi miyan bangsi binte pengurong Allah subhanahu wa ta'ala si kita bisaratan bisara Islam na kano-kano pa yun natin tayo may bisarain ubos ina bisarain sa ubos yung panda duwang ginis abdo magsinahin kaysa jinabay duk jinawakan ang sinin ilang bisaratuhan so si hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinabuha kaon tinan pail bang abay na sinin gata bisar na sinin pero Allah subhanahu wa ta'ala wa simaka na katawa si abay so tabisrahin si midzina aja enen hawa asal pastor benar masih atli sinambuha sara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinail wa ini Pagkanya si waktu de etinan si waktu galum ne dia maghapen sahabat saban pisi pewa beteng wa zina yene me manu sa miya pewa pi bagi terap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neke hukum pag inukuman ne masur kisayri sa miya beteng pewa hojran ano Anas pewa ne pin Rasulullah ti ano kumen beteng sebenarnya Allah aku bet dan zina sama saya hukum itu bagi cara aku ini
gelai daro pe Rasulullah ta da kero pin de ano suwi mian pego ano do pin bas anak man do balik itu sa sa gusto nga anak bagus nga anak pine asal di hawana sa batabag tawat pagi katuan na asal tamtal sara bagus nga anak direct di si Rasul sallallahu alaihi wasallam may hukum ni sa pagkilabog hukum da kero pin mo di kero pin de pi pasuliran daw pe anak pun pesul ipatong daw pe anak mo imratul khabi dia ini sal pinajana kana kin pe ano ini hawa ini si Rasul sallallahu alaihi wasallam si pagi ini pagi sa direct sa paglay us de hajar us ng anak zina hajar na kanakit ti ipat na dawa sa Rasulullah nabun pe dia wa Rasul sallallahu alaihi wasallam si hukumin ini yene pinne hukum no megzina yone ko beteng megzina samian sa zina ubus yung hukumin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumen inarta sumegua ar-rajam hatta al-maut yene bang away sa yene si kedua sara away bang mekipegzina urung den yene kinubul dalam ilwangan kinubul pinawa kokmen ubus si pagkakana si sinesina niya manusia lu lumabe sumiwa ni bagbisi magbasa yan pinipagkibakan sampai mati manusia niya dele sa amin yan hukuman nan bang lela duk dende abahi na kipegzina bai sara rin ang Allah subhanahu wa ta'ala ubus bang makipegzina den beruklel na maka nagdape bakas mekelebe bete bujang baruk subul gak bakas meke lebe ella ruk meke lebe andar helu asa kepegzina si hukuman den dumen simian nanu dumen sempu dumen men pinapate dumen kinubul sumegua inin etili ilubakan kinulangan wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walumpu si imian walumpu lubak para den buat si nerene den dele duk ene lalla jangan so atau suamian dia si pinapati sumago abang upama mati si walubak walumpu mian mati peke banggai duman maksud pinapati si so pe ine pe me pe si ruk get hinang de balik ene para kalangnya na bangga mati na selamat alhamdulillah tak si mati walubak dia. Ano semua bang mati, walang po lubak yan. Dumani lubak digi-digi. Dumani lubak ano, dumani pedi, dumani pagsabol, dumani pagpebo, bangus masabi ka. Bang mati, peke banggay, asal na. So dumani nagsudlay, walang po walay pinapatay siya. Ini pagtadib siya. Niyan, duk asal ketauhan tadi duk hinang-hinang dibalik. Yan may gana sa magkasari. Bang makanak dape bakas mikipegel lalu dape bakas makapagdende makapaganda niyan mikipegzina sa amin naso bangaway di man jari pinekelum sumegwa lebe pinekelebeteyin dumen pinekel dumen pinapati tinimbak magtaos pinunggala magtaos magtaos kay sa amin sumegwa lebe amban ini pipi ini yang tibag si pipi ini rung kerembua ni baglung kerembua kasama ni bag sumegwa tinibag sampai mangkin didahengan mangsuat mati di situ. Enuren hawa. Enin hawa ini pas nasihatin yang tawa kecil nasihatin tuju Allah subhanahu wa ta'ala bang dia bikin asami. Nangkan yemian hel antebi do tawa ninin me nagsara tebelay ko prinsipibut le nakita belekemon tagibang adakala ganti antebi na alas tala kita meracain tujuh Allah subhanahu wa ta'ala bu emen ang bantuhan kasi gua pag kita itu lu si kita kebuatan tapi kita man sa Islam nulu pag ini sa nasinin jadi kita mencari bahasa ini man ayat Tuhanin kujukam kai mula-mula sini binaw besarahin ini sara dalam kauman ya kau mencari orang dikepinti sampai lu kita kan tahu ni kau Dito na bisa Quran ini kau mapati magtaos atawa niba magtaos gai galubak magtaos gai. Sumaguwa ini bisi sara ini tabna Rasul sallallahu alaihi wasallam sahib iya manarain saja.
Kue presidente, kue mian dekura, basta ini dalam lagi kau kasari bang depan kau, itu mula-mula sini enuin, biro bisara pendekan sarain samian mengandak menghinang ini, ia deh syarat dalam kiuman saya. Kau disirasal, apel lah, kau disirasal apel lah samian, nah ini mula-mula pinte, asal mula-mula ilano berende. Nah so bang kita pas dende, tapi pas lah. Kaya mo kubikula abay na sa amin momosaki ni na binighan na ko nanin akan ko bagela ro niya ni ngalasan ako na mati ni akan do talwelo sa amin na kunanin sa amin. Sabi ko te polisi ana sa pama ko polisi lasal ko polisi gibu sa amin ko be damwa po si Malik na apel ko si Malik sa amin si Nabil ke mon de camp si Naji na say sabi imelola sumaguwa heli antivi yeni bangga sinara Allah subhanahu wa taala sigiti. Yero mula-mula sikite beke Allah asal di sampai kita be tege anda na itu asal makna-makna na asal kasi batang ek ka batang namba sa amin okay gania sa ne pege sarai pangandakan Tuhan sumegwa basta amban leben sara sa amin dahat je kau secret dahat je kau ngawin gania nian magkawin-kawin gania nian urung gania ini berembuale gania ini ko timisramian ame sikite bi Haji duse tujuh Allah subhanahu wa ta'ala segitu. Tapos ang baniyan, miyan haza wallahu alam ng upamaniya, miyan tibisarali, miyan pwede segitu bi, nagara tarapat. Dino isa ko binisara, bisalain ng buwasal. Ako ang plano. So ka tarapat ko, sunagwa, ampat nekam ngama si ako, ampat nekam ngama si ako, dahat jabang tabot sila ukamat, wala ko pinain ka, pesiban mutan igapin na ito sa amin, pagkipigilan ko lang. May kasi yan. Nasuwa depende na segitu bi. Kita bilay magpresipres pa sa manamo bisarang buwan. Kuminan gerap puti kita bilay sangin. Bisan dokuan ingkitan biro ingkit bas kita bang dokuan tahala kan biro perluas. May kasi abdo. Kayo sa demikian. Taman pagbisara lo sa sayo na sumekwa hanggang ne bisaramian pero Allah subhanahu wa ta'ala in kuntum tu'minuna billahi bangkayaan bina maghagad sa Allah subhanahu wa ta'ala gep kami magsina bangkayaan maghagad sa Allah subhanahu wa ta'ala tinalaw kami sa sina bangkayaan maghagad sa Allah subhanahu wa ta'ala yemen panarabin sa amyan di kami posi na po sa maniin Ini ang pagkawas may kisa bagi itong basan sabot dalam markaan na mula subillah na sumaguwa manumurahan sa si Manabalik bangnya perukam anak si Nastel na tambahan tayo balik Israto niyan bang pensab kita biniligan wallahu subhanahu wa ta'ala bansiksa do kam man kalatan kemon de kalatan maksiat Allah subhanahu wa ta'ala bang pensab kita pinhinang ko ini do ko tatap ni kita dalam binilidaan do ka furan tabu bang kita wala tujuh hadal Allah subhanahu wa ta'ala hada wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin